Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj postaramy się zająć jedną z najbardziej niewyjaśnionych zbrodni II wojny światowej. Zbrodni dokonanej przez wojska sowieckie na pacjentach szpitala psychiatrycznego w Rybniku. W roku 1945 front zatrzymał się dosłownie o kilkaset metrów od miejsca, w którym w tej chwili jesteśmy. I stał tutaj przez prawie 2 miesiące, do 26 marca 1945 roku. Ale co dokładnie wydarzyło się przez te 2 miesiące? Tego dotychczas nie wyjaśniono, a my spróbujemy się dowiedzieć, co wtedy się działo. Dokładnie 26 stycznia od strony Gliwic nastąpiło natarcie wojsk sowieckich w kierunku Rybnika. Pierwsze uderzenie miało miejsce gdzieś po południu. Czołgi podjechały pod Wielopole i jeden z nich skierował się w kierunku Józefowca, majątku rolnego, folwarku, który również należał do Śląskiego Zakładu Psychiatrycznego w Rybniku. Tam nie wiadomo, co się stało, bo świadków nie ma, ale w każdym razie pozostawili po sobie 8 zabitych pacjentów, rozstrzelanych. Pacjentów tych pochowano na miejscu i po 2 latach grób ten ekshumowano i przewieziono ciała na cmentarz tak samo zakładu psychiatrycznego w Rybniku nad rzeką Rudą, w Wielopolu w zasadzie to. Sowieci, zarówno Armia Czerwona, jak i NKWD stosowali zasadę zbiorowej odpowiedzialności. Czyli, krótko mówiąc, cały naród odpowiedzialny jest za postępowanie swojego przywódcy. Tyle tylko, że parę razy nie udało im się uniknąć nieporozumień. Na czym one polegały? Otóż nie bardzo wiedzieli oni, gdzie zaczyna się przedwojenna Polska, a gdzie kończą się przedwojenne Niemcy. Z tego też tytułu na Górnym Śląsku doprowadziło to do bardzo wielu tragedii. Te nieporozumienia miały tragiczne konsekwencje. Prawie każdy Ślązak może opowiedzieć o wspomnieniach kogoś ze swojej rodziny, kto był poszkodowany przez wojska sowieckie. W różny sposób. Albo zabrano mu zegarek, albo rower, albo dom, albo zamordowano kogoś z bliskiej rodziny. Czołg, to była załoga jednego czołgu. Ten czołg skierował się w kierunku Rybnickiej Kuźni, malutkiej wioski. Gdzieś przez pola przejechał polnymi drogami i gdzieś 1,5 kilometra drogi od Józefowca. Wjechał między domy, zatrzymał się i wystrzelił z armaty z działa w kierunku kaplicy. Ten pocisk przeszył dach kaplicy, roztrzaskał dachówki, więźbę i nastąpiła eksplozja w sąsiednim domu Szwedów. Dom ten zapalił się. Ta załoga czołgu podjechała pod ten dom i wrzuciła przez okna granaty. Obrzuciła ten dom granatami. Górny Śląsk nie był oczywiście jedynym miejscem, w którym Armia Czerwona pozwalała sobie na mordercze ekscesy. Sowieci pokazali, do czego są zdolni we wsi Nemersdorf w Prusach Wschodnich. Latem 1944 roku niewielki oddział Armii Czerwonej wdarł się do tej wsi, ale bardzo szybko został wyparty przez Niemców. Jednak nie na tyle szybko, żeby nie narobić wiele złego. To, co zobaczyli pozostali przy życiu mieszkańcy wsi, nawet najbardziej odpornym, zmroziło krew w żyłach. Niemal wszyscy mieszkańcy zostali w bestialski sposób zamordowani. To samo kilka miesięcy później spotkało Górny Śląsk. Pojechali dalej. Od tego palącego się domu w odległości około 100 metrów znajdował się kanał hutniczy.
obmurowany i nad nim znajdował się most od drewnianej konstrukcji. Czołg wjechał na ten most się zawalił i czołg utknął w tym kanale. Co było dalej? Świadków nie było, ludzie byli pochowani. W każdym bądź razie z relacji późniejszych świadków, którzy tam byli i widzieli to naocznie, wynika, że załoga tego czołgu włamała się do oddziału filialnego zakładu psychiatrycznego, który tam w tym miejscu się znajdował, w rybnickiej Kuźni, który był oznakowany przepisową flagą czerwonokrzyską. Włamali się do tego oddziału i z zimną krwią bestialsko wymordowali ponad 40 pacjentów. Wraz z personelem tego oddziału. Zginęła tam 27-letnia wówczas siostra, która opiekowała się pacjentami, Edyta Goczą. Jej grób znajduje się do dnia dzisiejszego na cmentarzu parafialnym w Rybniku. Zginął wozak, który w tym czasie przebywał tam, bo przywiózł pożywienie, żywność do oddziału ze szpitala w Rybniku. I zginęli wszyscy, oprócz jednego pielęgniarza, pana Tkocza. Tkocz wraz z pacjentami uciekał, schronić się chciał w piwnicy tego budynku, ale i tam dosięgły ich kule i został przywalony z zabitymi pacjentami. W ten sposób ocalał. Pielęgniarzowi Tkoczowi udało się zbiec z tego pogromu. Pod osłoną nocy wygrzewał się spod stosu zabitych i udał się w kierunku domu Walentego Szwedy, oddalonego około 200 metrów od budynku filialnego oddziału. Tam wpadł do piwnicy, bo wszyscy byli schowani w piwnicy. Zaczął krzyczeć, żeby uciekali wszyscy, bo Rusy do wszystkich strzelają, wszystkich zabijają. Był w takim szoku, że z tej piwnicy wyleciał i schował się w stodole w sianie. Na drugi dzień go musieli po prostu odgrzebywać i szukać go w tym sianie, bo tam był schowany.